Go for it. Okay. Helo, fi di Mochyn Glas ag Deryn Bach. A da ni am chwarae Minecraft. A da ni am adeiladu tŷ. Pecyn bach sydd wedi angen cario mlaen. Lot o fynyddoedd yna, oes? O ia. Peidiwch bod o'n siarad. Siaradwch yn iawn. Lleisiau. Digon o sŵn. Digon mawr i Iawn yma. So beth ti'n chwilio am rhywle da i... Ie, chwilio am... Rhywle fflat, ie. Sorry, hwn. Sut fath o dŷ ydych chi'n mynd i adeiladu? Fan hyn. Na, sorry. Yn ffordd. Mae'n llenwi hwnna i fewn. Llenwi twll. Dwi'n llenwi y twll yma wan. Chi'n dewis o'n waliau. I torri. Torri mwy. Na. A ti'n gorau cael gweld hynna i gyd. Ac glir fan hwn, does? Da ni am dewis waliau. Sut fath o waliau? Lot o ddewis, does? Ti eisiau neud... Dwi'n bo, hwn. Bricks. Tipyn bach yn cymryd tro. Wel, ie. Ie, adeiladu mwy o waliau. Mae'n dyn mawr. Rwan maen nhw'n adeiladu i fyny. Sefyll yn. Mae o'n mynd yn sydyn. Chi'n mynd i roi ffenestri o beth? Mynd i roi Da ni am adeiladu mwy i fyny. tŷ tal. A torri'r coedan. Ie. A dal i adeiladu'r waliau. Ocê. Rwan da ni am adeiladu'r to, lle da ni'n mynd i ddewis rhywbeth i wneud y to. Pam, dweud pam ydych chi'n mynd i ddewis pa, pa fath o do ydych chi'n mynd i roi yn. Oce, nawn ni... Da ni am dewis un pren. A adeiladu... O, my God. Nath hwnna fynd yn wrong. Anghywir. Anghywir. Nawn ni hynna a wedyn nawn ni jyst roid yr un un lliw eto. Just yn syth. Ti isio neud o? Ie. Mae'n invisible. Yndi. Dwi'n stori da. O, chi'n bell fan. O, na. Waw, mae'n sydyn. A dyn ti isio Wneud y ffenestri. Ie. Dyn ni'n mynd i wneud y ffenestri. Lle eisiau gwneud ffenestri? Ti eisiau rhaid un yn fan hyn. Lle dyn ni'n torri darn o'r wal i roed y gwydr i fewn. O, mae yna anghenfil yn yna. Dylen ni'n trafod. Mae'r wal yna. Be arall ydych chi'n meddwl? Ti eisiau rhoi drws, drws fan hyn. Sy'n yn help. Torri'r coeden yma gyntaf. Iawn. Rwan, da ni am wneud drws. Na, fan'na. Fan hyn. Oce. Fan hyn. A wedyn dweud. Grisia fan hyn. Os mae'n rhaid yn y tŷ. A dyn nhw'n ôl glas. Mewn. Jyst i... Felly, hyn be nathon ni yn yr, yn y cyfle yma gathon ni... O, mae dwll yma. Ti eisiau rhoi carpad fan? Ti eisiau rhoi rei fel hyn neu jyst rhoi fel na? Neu rhoi fel na. Oce, pa lliw? Hwn, oce. Rwan, da ni am roi carpad glas. Ti iawn? Oh my God. O, dwi wedi rhoi carpad brown, so dwi am jyst wneud hynna. Ti eisiau rhoi Dau bach arall i roi. gwely? Rwan, da ni am wneud rhoi gwely. Da ni angen torri carpad na. O, ti'n cael cael gweld o'r O, carpad. reit. Ni roed yr un yna ar un llaw. Jyst i roed y gwely yna. Fel yna. A wedyn ti eisiau rhoi llun. Ti eisiau'n gwahanol. Hwnna. gegin o'n. Ie. Nawn ni wneud bookshelf. Oce. O ia. Sori hwnna. O ia, hwnna oedd yr un carpad da i. Ie, mae carpad tu fewn i fan'na. Oce. Dwi efo'r un rhan rwan. Ti isio... Ti isio roid egin bach o fan'na, fatha? Isio roid hein? Ie. Fan hyn, a wedyn nawn ni roid oops, chest fyna. A wedyn, da ni wedi gorffan y tŷ. Da, y tŷ ydy. Diolch yn fawr am watsiad. Diolch yn fawr am gwatsiad. Ta! Ta.